Tuni naupangte zong pai khin khin a hiam? Kuamah om kei sia nak daih si hang. I vekpi a ding kiamna kinung nei ning maw? I nan kikum vawleh. Ka nuntakna uh hong cingkem, hong nei hong bawl, van sang bel na hong kong bek uh Topa. Sabbath nite nong dawnsak bek hi loin, nangma thute Topa aw, kikum thei dingin nangmah in hun hoih hun pha cidamnate nangmah in nong piak manin lawm mahmah ung. Hih sungah Topa aw, ko ulian picingte kikup nadingte Topa nangmah in mimal khat ciat lawng inla, nangmah in gen nop thu Topa kote sungah hong tuan inla, Kha Siangtho na sem in, naupangte Topa a kemkaihna uah Topa na deihna bang kan theih nading thupha hong piaksak in. Topa aw, nangman makaih in, ka hun sungte uh buaina nawkhakna, buaina haksatna, zetna tuamtuamte om het loin nangman nong kithuahpih a nong gualzawhpih ding, nong makaih ding Topa Jesu min suang kong kiau hi, nong sang kong biak Topa aw. Amen. Tuni pen pakim ding hi na, pakim in khual ka zin nuam ci in a zin mah hiam thei lo maw? In, bangbang hi ta leh, tuni i kikum khawm ngeingai ni mede. In, biakpi na, Pawan sawm ni. Nungkal in ah, upa pa Pa Piang in hong makaih in ah, nuamtakin telsiam a. Tuni, hun masa lai pawlpi nunzia cih hi leh, thuhilhna le kipawlkhopna hi a, khebai mi khat in damna ngah cih tawh langpanna hong kipan. Tua ciangin ah Ananias le Sapphira te nupa i nuntak zia ahi a, nih vei in kimatna, nungzuite sawltakte, tua teng i sin to ding hi. Tua ahih manin ah, vekpi in Pawan sawm ni aw. In, lesson bu a keng kha loten zong i kam ngah simkhawm ngeingai pak ni. Sawltak a lian 2, a neu 46 le 47. Sawltak a lian 2, a neu 46 le 47. Se lesson bu a keng vat lote mede. Siangtho tawh sim kop ni aw. Vekpi in sim ngeingai ni. Khat, nih, thum. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawm in lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsak in a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Ina, amau hi i Lai Siangtho i simna tungtawnin mate bangbang hiam cih leh ka lungsim sungah hong lut phadeuh khat. Hih bangin ah, hotkhiatna a ngah mi kibehlap hi a cihna pen bang hang ahi tam maw ci-in ah, hi hathat si e cih bangin ka lungsim sungah om hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna le kiniamkhiatna tawh an nekhawm ciat uh hi ci. En an i nekkhop ciangin, den ciangin, a hun man ciangin an nekhawm ngeingai ding mede. I kipak a lungdamna khat ciat in nei ding in ah, ki-itna tawh, hih banga i omkhop nuam si e Topa sungah hih banga i omkhop theih manin ci-in ah, kiniamkhiat a mate, khat le khatte kimaitai in ah, i omkhop ding pen hih in hong phawksak mate. Khat le khat thupha kideihsak in a om uh hi. Eite khat le khat thupha kideihsak lehang mate, bangci dia ngah phadeuh leng kilawm ci bang khat maw? In, i ngaihsutna bang i ngaihsut tek hiam cih khat maw? A ciangin ah, hih sungah hun masa lai pawlpi nunzia sung i etsuk ciangin ah, Pasian nasepna a tangzai theih nadingin ah Kha Siangtho in bangci bang a na hong sep theih nading ci-in ah, hanciam uh a mate, Kha Siangtho tawh, a kigim theih nading ci-in ah hanciam ngeingai uh in ah na sem uh a, Topa Jesu kiangah bang ngen uh hiam, amaute in bang thei nuam a, bang lunggulh uh hiam cih Sawltak a lian 1 a neu 6 pan 8 sim pak ni aw. Khat in nong sim pak uh dia, Sawltak a lian 1 neu 6 pan 8. Tua bangin Jesu tawh a omkhawm laitak. Tua bangin Jesu tawh a omkhawm laitakun sawltakte in Jesu kiangah, Topa aw, tutungin Israel minamte tungah ukna aana na pia kik ding hiam, ci-in a dong uh ciangin, Jesu in, Ka Pa in ama thu tawh a sehsa hun le nite cik ciangin hong tung ding cih thu note thei ding thu hi lo hi. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judah gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Lungdam mahmah ei, numei. In, tua i zak Lai Siangtho mun thupi mahmah maw, i gen ding tampi tak zong tua sungah kicing ahih manin ah, amaute in hih bangin Topa Jesu hong pai kik ding lamen uh mate, lamen uh in ah, tua sung panin ah pawlpi sung nuam a nop theih nadingin hong vaihawm uh in ah, a khantoh theih nading koi ci leh khangto ding ci hong vaihawm uh hi. Tua sung panin ah mate, hih dan ah pawlpi khangto ding ci in ah hong kipat litlit ciangin mate, langpanna hi ta leh ahi zongin ah, ze-etna ahi ci ding hi a, thusia khat peuh mate, pawlpi sung hong khangto ding ci in ah, a hanciam a om tak ciang lungkiat nading pen om den hamtang maw. Mate, in ah, hih sungah, Sabbath nitak sungah, Topa hong pai ding pen cik ciang hi ding hiam ci-in ah nungzuite in dong uh in, lamen uh in, amaute kipumkhat in ah Kha Siangtho ngen in ah, biakpiaknate nei khawm uh hi cih ken, hih dan in ah ka mu thei hi. In ah, thuhilhna le kipawlkhopna tawh zong kibang to in ah, kigawm to in, Sawltak a lian 2 a neu 42, Sawltak a lian 2 a neu 42, a mu vat i om hia? Sawltak a lian 2 a neu 42. Ken kong sim pak dia. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an ne khawmin thu zong a ngen khawm uh hi. Bangzah takin etlawm uh hiam mate? Hih ci ngaihsut lehang ei tu laitakin ei omdan tawh kibang i sa hia? 43na ah bang ci lai hiam cih leh, sawltakte in lim le na lamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Amau hun lai-in ah hih bangin Topa Jesu nih veina hong kum kik nading pen lunggulh mahmah uh in ah, Topa Jesu thu hih bangin genin tangko in pulak uh hi. Tua bangin ah mate, nisimin nuamsa uh a, Jesu hong kum kik baih ta ding hi. Khrist hong pai kik ciangin amah tawh Messiah kumpi gam sungah mangkhawm ding uh hi, ci-in ah, Mate lian 26 a neu 29 in zong pulak lai uh hi mate. Pawlpi masa hun lai-in ah hih bangin ah amau hanciam in ah om uh hi. Sawltak a lian 2 a neu 44 ah, thu um mi khempeuh kikhawlin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a nekhawm uh hi. Ei bang amaute tawh kibang ka kisa mahmah hi. Hih i Sunday ni bangah ka ngaihsut ciangin, ka muh ciangin, nipi simin ah hih banga nekkhopna neihkhawm den maw? Hun masa lai-a i pawlpi masate tawh kibang hang mate. In, hih sungah guai thangah deuh khawng om hia? Sunday ni tawh kisai thuhilhna le kipawlkhopna ah bang tingkhansa i ngah a, muhthakna, idea thak khawng bang khawng i nei a? I dinmun ka et ciang ken ahi lo lam a mu sese veng aw. Bang hiam cih leh amau hun lai-in ah ci kong mawk leng, sa khempeuh gawm khawm in a, ne khawm in cih pen ei dinmun ding i ngaihsut thei hia leh tamsa le kilawmsa mahmah hi. Tua in pen leitung deihna khempeuh nusia hi cih tua pan mu thei. Tua dinmun ding in pen ei a ding hamsa mahmah le kilawmsa hi, tua cihsa le tua lam i A neihsate uh gawm khawm in a thu kikum khawm, ne khawm, zang khawm. Amau i neihsate kia hi hi cih dan a tuam neih lo in a zang khawm a ci dia. Topa Jesu pai baih ta ding hi cih lamen lo mahmah ta uh ahih manin a ngaklah mahmah uh ahih manin i ci dia. A dang e. Lungdam mahmah ei. In 44, 45, 45 bangah amaute in a neih a lamteng uh zuak uh a, a sumte pen amau kisapna tawh kizui-in amaute lakah a hawm uh hi. Cih ciangin i lungsim sungah bangte hong piangkhia, hong suakkhia hiam cih den ciangin ah pulak lai ni maw, teng cik. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, amaute a innte uh ah an nekhawm in lungdamna le kiniamkhiatna tawh an ne ciat uh hi. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Hih pen thupi sa mahmah phadeuh ing maw? Kei bang gen beh ding, gen beh ding a sia suak tam a ci lai maw? In nisimin ah, ei bang na sem i ciang i ei dinmun tawh kian leng a nasem teng na va sem ding, a nasem lo teng a man thei sun teng va pai ding ah, i pawlpi mite ahi zong, i lawm le gualte kiang ahi zong in ah va gen ding in ah, thu va gen in va kuppih ding, gentehna, small group khawng i ci dia. Tua dan pongsa nei dia. Kha Siangtho deih, mate, lunggulh. Topa hong makaihna lunggulh. Cih mawk takteh, hih thu pen i lungsim nei mah takin zong, tampi tak ngaihsun thei in hong lamen ing. Hih Sawltak a lian 2 a neu 40 le 40 khawng pan i sim suksuk ciang kicing mahmah. Mate, behlap ding om lai guai. Thuhilhna le kipawlkhopna tawh kisai in ah. Hih lai-ah, Sawltak nitak ah tawm khat bek kik le hang. Buntomno khat bek om lai hi cih mu ahih manun a neihsa khempeuh, a neihsa khempeuh zuak uh a, thu ngen khawm, biakna pia khawmin Jerusalem khuasung bekah na sem uh hi. Hih sanah tawmkhat i etteh, amau muh dan a pen Topa Jesu hong pai kik pah ding dan, a dawnkhia cia deuh ding dan a mu kai. In hun saupi dinga amau mu lo in a, tua 44 kum a Topa Jesu a dawnkhialh dan, hih hun tomno sung pekpek ah hong pai khawm ding ahih takteh, kikhual huai nawn kei, tua ci dan hi a cih lamsangah amau lungsimah om zaw ahih kha tam. A neihsa khempeuh hong tuakin hong kipawlkhawm, hong hi khawm maw, Jerusalem khuasung pekah mah. Tu-in zong eite a dingin ah Topa hih leitung siat ding pen 44 in ah dawnkhiatna om hang. Kha Siangtho i makaihna tawh i hun thupiangte Pasian hong hilh kei le bel kuaman thei lo, hong hilhte tungah tua pen kilak khin ta ahih manin ah tua thusim pen a om lua. Tua ahih manin ah en i hanciam tawh tawh le a lim tawh hi in i hihte bel tua i sermon-te nangawn koi panin a hiam cih pen a man Pasian vantung miten a zuau maw, a taktak koi pan a ngah hiam cih pen ciamteh ahihna nangawn en thei lo maw, a hang a kilah ni hong om ding hi cih zah dongin ah ken mu ing. Tua khit ciangin ah ka cih nopna ciangin ah mi khempeuh khial hang, mi khempeuh in lampi i zon zong thei tuan loin, ahi zong ei le Pasian i kizopna a dihkah bulpi in tua khit ciangin ama makaihna sungah i om ciangin le ama sepna sungah i buan ciangin ah hih bang hamphatna le thusimte a kinei thei vekin kei bang mu ing. Tua khit ciangin den ah bang nang cih pen a nial lo maw, ka muh dan ci mawk ni in ah, in Pasian in a thu pen a sialsial a lak veve tham in ah, hih America khawng zong bangci siat masa ding hiam cih pen Pasian Kha Siangtho mah in a lak hi lele maw, cih dan in Jerusalem pen sia masa pen ding bang hang cihte tua hi in ah a usapi dan zong a sep dan zong kibang lo. Jerusalem khit teh Samaria, tua khit teh leimong dong cih dan ahi. Tua mah bangin ah Sunday law hong pian masak nading pen hih gam hi in, hih gam hi in hun tom zia le a gam dangte zong kibang tuan lo thei ci maw, ahi zongin ah san dan hi mawk cih danin ngaihsun ni teh Pasian Kha Siangtho in makaihna tawh a tate a ngaite bekin a thei thei in mawk a, i mana Pasian thu pen Pasian mah i kihilhsak ding thupi sa hi. Amen. Hun tomno khat bek om lai hi cih mu uh ahih manin en zong tu hun laitakin ah hun tomno cik khat bek om hi ci-in ah ngaihsun le hang bang i sem ding hiam mate? Bang i bawl ding hiam? I mawk om thei ding hiam? Maw, kipawlkhopna a cihte i a khiatna bang hiam cih i tel ding hi. Hun tomno i cih pen amau hun lai zong hun tomno a, tu hun in ah hun om lai hiam cih zong ngaihsun ding mate. In tu hun tawh kizui in ah tua tawh kisai in ah mate, i hunte tomsak hi le hang bang hiam i sep ding tawh hong om ding a, i sepna tungtawn in ah i a dingin zong hih bangin ah tangthu hoihte zan lam ciang hong om to ding a, hih hun tomno tawh kisai in ah themcik bang nunga siapa Sia Lian Pau bangin hih lessonte khawng a sim khin ai tam nung kum lai khawng a gente khawng e. Lamdang ka sak mahmah hi, i sia Lian, Pastor Lian Pau mawk pen. Sawt kum za bang a nungta dingin kiging un la, zing ciang mahmah in ai kei tuni mahmah in Topa Jesu hong kum ding hi ci ngaihsun khawm le hang mate. I nuntakna sungah sau veipi tak a nungta dinga kikhual ding ci hi ve maw? Kikhualna. Ahi zongin ah zing ciang ai kei tu mahmah in Topa Jesu hong kum ding hi leh gupna i ngah ding hiam? Kei Pasian deih danin ka nungta hiam cih khat maw? Tua khat i ngaihsut pak theih dingin ah hih hun tomno tawh kisai in ken tua cih lak hi ing ei. In ah Peter pen, Peter le John ni khat biakinn ah hong pai, nitak nai 3 pawl ci ve maw, biakinn mai-ah hong pai in ah khebai mi khat damsak to ziau. Mate, dam, hih dan hih ci gen leng dam ziau ci mai ni. Hih bangin ah na lamdangte amaute in ah hong bawl hong lak to ci ni. In ah hihte sungah Peter in bang thu khawng mate, hihte tawh kisai in bang thu khawng mungtup le gen bel in nei a hia le guai. Bang kisam sa hiam hihte sungah? Ka dot dan hi bialbual mate. Sawltak a lian 3 a neu 12. Sawltak a lian 3 a neu 17 hong sim ning ei, 17, 18, 19 te maw? Tua ahih ciangin sanggamte aw, note le na makaite uh hih bangin Jesu tungah na gamtatna uh na theih lohna hang uh hi, ci-in ka thei hi. Bang hang hiam cih leh amau hih banga vang nei a, cina khong damsak tak uh teh, mite in bang ci mu, Peter le Johan te bang ci mu uh cih khat hong suak ahi, om te hi Lai Siangtho tungtawn in ah. Amah Khrist in a thuak nading thu Pasian in tanglai pekin kamsangte khempeuh tungtawnin genkhol a, tu-in hih bangin a thugen kholhna a hong tungsak ahi hi ci. Tua ahih ciangin na mawhnate uh hong sawpsiangsak thei nading, hong sawpsiangsak theih nading, Topa kiang panin a hong pai lungsim nopna hun na ngah theih nading uh le note ading a sehsa leitung Khrist a hong sawl theih nadingin, sehsa Jesu Khrist a hong sawl theih nadingin na mawhna uh kisik unla Pa kiang zuan un. Hih takah a damsakna thu a hangin, a hang a genna hih bangin ah gen hi cin mu hang mate. Hih tawh kisai in ah gen nuam beh om hia? Tua sawltakte in ah Topa Pasian tawh kidom in a nungzui in tua khit ciang a teci Topa Jesu a om lo a, na Topa Jesu tecite mu in Jesu i nasepna pen amau honpa kiangah mi puak, mi puak suak pen maw, hih na lamdang bawlna pen na nawlkhinpa uh Nazareth khua min Jesu hi. Amah pen Pasian le siampi in ah vantungah hong khinta hi, Pa om tak lamah tu hi ci-in ah hong gen, hong hilh. Tua pen Israel mite tungah hih bang ciang kisam hiam cih leh, Early Writings Elder a genna, Topa Jesu a sih khit ciang siampite na pen pen mawkna hi ta, Pasian sang nawn lo hi ci mawk ahih ciangah, tua teng khempeuh pen amaute tungah tavuan om ta. Jesu honpa Messiah in ah sual lo in ah vantung ah, vantung le hih leitungah min dang khat zong om nawn lo. Tua pen a lametpa uh ahihna tua hong tangko maw, hong tangko in, tua in ah amaute lametna pan a lampialna pan ah amaute tham, hong tham thei ta. Tua mah bangin hih vantung mi thum tangkona i cihte zong tua mah bang hi napi in, tu hun in ah i tangkonate in ah tua nungzuite i bangci dia Pasian tawh kidom a hong hihnate pan kiphial khin ta hi cih kei bang mu in, ahi zongin ah i cihnopna ciangin ah i gen dingin Topa Pasian kiangah, Jesu kiangah mi puak ding. Nungzuite zong Jesu i nasep, Jesu kiangah mi puak in ah amaute pen a thei uh, a zak uh, teci a pang uh hi ziau maw, amau hi om lo. Peter in bangci, Jesu min tawh tho o hi ziau, kong mawk lele ahi om tuan lo. Kei damsak hi, kei in ah na bawlsiatpa uh damsak ai ke, na thahpa uh damsak hi, i sik un, ci-in na gen ziau. Amen. Zo kei kha leng ah, nong pai to pian ni aw. A gen nopna mate hih sungah sep ding le bawl ding pen hong hanthawn maw. I upna tawh hih peuh in ah, i upna tawh i gen peuh le hang mite in zong nial ding hi mate. Peter te zong mau i siampi lamte in ah, dente a nialna hong pai toto ding a mate. In hih sungah bang hi, bang theih ding le eite in ten khansai lak ding a, Seventh Adventist Christian mite mate, Khrist a lamsang, midangte sang a mate Khrist a lamsang tute i hi hi maw. I hi hiam mate. Christian dangte sang mi, Pasian a lamsang, Khrist a lamsang tute i hi hiam mate. Eite i pulak pen bang hiam, vantung mi thumna thupuak mate. Sabbath tan ding. Guai, Sabbath tan khong min gengen Sabbath ci ci uh. Ci kei zong hun khat lai in ah, guai zen i Sabbath mi khempeuh thei lo lai hi lo a, zen zong ci thei zel kai ve. A taktak a hi mah ai ve. Mate, a thupi pen. Tua hi in ah, i thupuak i gen ding pen hi mah hi in ah, i Sabbath khong mah gen ding ei pen, hi Sabbath ni a thupitna Pasian i a thupisakna le a mite a ciaptehna ahi zongin ah, i hiah i ziwa in a lai-atna sungah mawhnei mi singlamteh lam zuanin paipih in, naupang bangin upna nei, upna nei-in, Honpa dikna muangin Khrist dikna a pom mi in Khrist hehpihna a up ding kisam hi. Hih munah i bang phawksak na ci maw? Ne, hin khum ziau sa kai ve. Na ci na guam. Pa Piang, nang themcik khat nang i muhdan gen pak sin aw le. I thuman pen, ka muhdan, i thuman pen, i tangko ding pen, vak cianga pai veve. Midangte nek haksa lua e maw. Tua ahih manin ah tawmtawm in amau i cini dan khawng en phot in ah i batnate tawh hi in ah kigen in tua te thuman thun leng a hoih tam cih khat in kihocilna i Sabbath thuman i dihte kilang zo thei cih khat. Hih bangin Topa thu i mante va pulak a i va hih ciangin mede, i pawlpi sungah zong langpanna hong om thei mede, langpanna kipatkhiatna thu ah en zuk lehang. Sawltak a lian 4 sungte a en suk sim suk ni aw. Tuate sungah hih pawlpi langpanna Peter le John te i mite in ah langpanna a gensiatna mate i en suk ni. Bang hang hiam cih leh amau i Jerusalem makaite in amau thuneihna ukna a bei ding patau uh hi. Amau i thuneihnate, amau i uknate, amau i siampi hihnate mate, amau i zaneihnate, hih Peter te sawltakte in ah hih bangin ah Pasian thu um taka, lunghimawh taka, lungsim mawl taka, hih ngabengte hi lel uh a mate, tuate in hih bangin hong gen uh ciangin ah lamdang sa in mi tampi tak, mihon tampi takte in ah um in a ngaih uh ciangin amaute in bang ci a lunghimawh maw, patau. Hih ei sangin ah amau i nasepnate a lianzaw kha ding hiam ci-in lunghimawh uh mate. Mihonpi in sawltakte thuhilh um in mipi in zuihkhak ding uh Jew makaite patau uh hi ci. Mihonpi a khamzawh nading uh lampi, numeng tua na ngan khak ding a pha uh a. A khak ding uh pen, a khak ding uh pen Jew makaite patau uh hi maw. Mihonpi in a khamzawh nading uh lampi thei tuan lo ahih manun makaite in thuman lopi in amau thuneihna tawh sawltakte thongkhia uh hi ci. Hih sungah en bang muhkhiatna i nei pak a, minute 1, second 20 gen vat dih uh a tom in a maw. Pasian tawh kizom lopi a Israel mite in na hong sem, tua in ah Pasian na dal bek tham lo in ah, ama sawltakte na hong dal maw, tua i ciapteh ding mangngilh lo ding. In hih bangin ah na hong sep uh pen, hih bangin a dal uh ciangin ah Peter te in ah hih langpanna pen bangci zawh thei uh a, bangci nat thei uh. Hih sungah hong sim ning maw. Peter thuhilh nunung pen Pasian thu sangin note thu kong man zawk ding uh, Pasian mai-ah man hiam, man lo hiam, note mah in khen zaw un. En, tua i cih ding kisam mate. I na hoihna, i sep hoihnate ah mate, mite in hong lang bawl in ah, tua bang, tua pen, nang tua ci teh ahih kei leh nang Kha Siangtho tawh kizom lopi in hih bangin ahi zongin ah nang theihna nei lo, i thutheihna nei lo ci-in ah mate, ahih uh ciangin ah, Peter in hih bangin gen hi. Mate, mite mai-ah, note mai sangin ah Pasian mai-ah man hiam, man lo hiam, note mah in khen zaw un ci ngam maw. Aman mansa a sem ngam. Bang hang hiam cih leh kote ka hih uh leh ka muhsa ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei uh. Ei zong tua bangin ah mu in, sim in, kan in hi lehang mate, i gen ding tam kha ding hi. I sep nop tam ding hi. Hong kidal ahi zongin ah, mate, hong kilangpan ahi zongin ah, sem nuam ding, bawl nuam ding in ah, hanciam in ah, i muh, i zak, i up thute genkhia loin i om thei kei ding hi. Mate, tuni, cawng ya khawng pai zelzel ni mate. Ya, lungdam mahmah na thak ci dih ya, koi ci dih ya. I, ya, ka sanggam ka ute mate, U Khen te nupa zong nuam pha deuh in um sese i ngei mate. Cawng ya ci ni. Ina, ya, Wednesday ni a pai lehang, hih takah bang kimu thei a le guai. Ananias le i Sapphira te nupa i nuntak zia, Pasian a up zia uh, a kalsuan zia uh kimu thei maw? Hih sungah amau i bang ci uh ahi, a neihsate uh zuak in ah Pasian nasep ding kipankhia uh maw taw. Kipankhia uh in ah hih sungah bang i mu thei a? A kipatkhiatna sung uah hih sungah bang kimu thei hiam cih leh, khat gen pak dih vo ka gen ma in ah. Tua ciangin Peter in tua nu kiangah, bang dingin na nupa un Topa Kha Siangtho ze-et ding thukim khawm na hi uh hiam? En in, na pasal a vuite kongkhak gei-ah, kongkhak gei mahmah om uh a, nang zong hong puakhia ding uh hi, a ci hi. Hih munah Pasian na i sepna kidop huai khat om na cinna uh ah. Bang hang hiam cih leh, eite in ah Pasian cihna a ci teltal i hihna tungtawn in ci ding hi a, hih pen kidop huai mahmah ka sak. Deihtak a zong ka gen ziahziah ngam loh khat thu hi. In, bang hang hiam cih leh, hih pen nang tua ci, nang tua ci, tua Kha Siangtho tua bang cihte i kigen ngam het lo a. Bang hang hiam cih leh Peter in hih bangin hong gen ciangin ah, amaute i ze-etna thuak zo lo ci ding hi a, a neihsa uh zuak a kipan a, nasia bawl hi lo napi uh in ah, pawlkhatte pen, pawlkhat pen a neihsa lak pan uh a, a zuakna ngahna lak pan uh pawlkhatte pen siampite a ci hi maw. Pawlkhat pen i amau mizawngte huh nading a zang ci pen maw, hih sungah ka piang. Hih pen a tungah Lai Siangtho mun a sim le, a pasal a sihna masa zaw maw. Ina, tawmcik bek tawh selbawl ci se ve maw, amau. A inn uah zuakna sum pen selbawl ina, sawltakte a dingin a piakhia in. Peter in zong Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah, na sum uh i zah mah hiam ci, i zah hi a ci teh. Bang hang Pasian khem hiam a cih leh, a kephung a tuk suk ding a lawmpa. A dente, a tua thupiang pen aman, a zi in thei lo, amah zong a zi. A zi tua thu i theihsa ci pak ni maw, i simsa ci ni na. In a deihna ah ei in bang ci dan in ah, i thu um mi masate bang hi lo in, mate, bang hangin hehpihna kantan khak loh ding kidop kul hiam cih thu ah kikum to zemzem ni. Lawmte khat ka kikup pia leh, hihte pen en i sim ding hi na, i kikup ding pawlkhat om hi na, i theih beh ding pawlkhat om cih dan a maw. In, ei SDA hi na, i neu tung pan a SDA in thu puak a na khat hihte khawng a na sim toto ci ni ei, kitheih bawl ni ei, mate. In. Tua ahihna pen ka theih dan in ah, amau i tua hun laitak a a neih Pasian lungduai a neihsa khempeuh zuak ding, gawm ding, ne khawm ding, kum khat sawm ding ci hi lo maw. Tua ahih ciangin tua pen amau tua pen nuntak pen kha, tua ahih ciangin a neihsa khempeuh zuak a, tam tua ahih ciangin tawm khat bangzah hiam khat i sim maw. Tua ahih ciangin tua pen, ciangin a kikupna a thukham palsak suak lo ding maw. I neihsa khempeuh zuak in, ne khawm ni cin, a neihsa khempeuh zuak in amau nupa a tua teh, tua zah a pan a, a bek a kikhin ngam lo in, sihna zuak, Pasian khem suak. Amau i kipawlkhopna mate, i kithukimna khat. I lai na thu nih. Ai, a khem, Pasian a khemna pan a sihna a thuak. Lai Siangtho na ciaptehna ah hau lua ci zong cik tuan lo, i theih ding thu nih ah, khat ah Kha Siangtho makaihna tawh nungzuite na hong septe mawhna pen mu thei, Kha Siangtho in hilh. A tel, tel la, tel gen suak ve maw, pholak suak ve maw. Thei hi ziau ve maw. Nihna, hiate in ah a lang a piak man hi lo, a lang a kep man hi lo. Amau Pasian, amau sungah mawhna a kep man, hoih lohna a kep man, ahi, siang gen hi leng a, a khem uh teh, tua khemna pen Pasian in deih lo. Tua hi ziau, a lang amau ama a piak khit a teh zong, Peter in bang ci, na piak ma zong no a, na zuak khit ta zong no a, bang hang Pasian khem hi zia ve maw. Tua ciangah tua i gamtatnate khempeuh zong ei Pasian thu a kigen a kinei pen Pasian Kha Siangtho i sepna bangah i hih kei leh i mawhna mai deuh lo hi zia. Tua hi na i a ki-im thei om lo suak ve hang maw, tu hun in ah hi leh tua dan in ah guai i a nawk kha pahpah ding bang hi leh hang, a nungta tawm mahmah ta te mah deh. Ka cihnopna ah kicitak zo lo ka cihnopna hi. Hih munah Pa Mang nang bang na ci mu a, a neihsate uh zuak in a nupa vua. Tua bangin a om ciang vua pawlkhat pen selcip ci nei, a selcip uh zong mawk selcip hi lo. Amau a dinga angsung khawlna sel zong hi tuan lo. Midang mizawngte huhna mah a zang ci hi ve. A sia hi tuan lo maw. Lai Siangtho tua ci maw. A lang i mu ci, Lai Siangtho sungah tua gen dia ve. Kei simna khak ciang tua ciang Ellen White a na te tua ciang gen. Tua pen na nong lah theih le zong lak lai la ka cih nopna ciang na. Hih tawh kisai in ah a khol uh zong Pasian a hei tuan lo, a deih lo bang Pasian khem, bang hang a hi lopi a hi dan a kinei tua a tua teng khempeuh pen Pasian in a dan. Kei ciang na ciang a maw. Tua pastor tawh gen pen i lesson i gen, i lesson a ko. I a cian lai teng pen amau mizawngte uh in ah amau in thiam lo man ci. Deihtak na na sim na cin Sawltak a lian 4 neu 36 kim a om inteh. Tua ciang ken minute khat ka ngaihsutna kong gen. Tua hun lai Israel-te hun lai, hi lo Sawltakte hun lai, Israel-te hun lai te le Sawltakte hun lai khat le tua hun lai na mawhna a bawlbawl le si ziauziau. Tuna ei a pen Pasian hong sizat ziauziau het lo, Topa hehpihna pen i mangngilh khak het lo ding thupi sa hi. I mawh mana dena na cih mah bang, i mawh mana si pahpah ding hi mawk leng bel kei lian bang bel hong tan hong het kei ding na Pasian hehpihna thupi sa lo. Tua hi ve. I sepna ah, a mate a hoih i sak mahmah khawng zong mate na hoih lo thei ci ahih manin ah i kikup nop bel tam mahmah in cin den ciang nong pai kikkik ni na maw. I lesson mah bulphuh ni mate. In hih sungah i na hoih ei geelna le Pasian geelna kilamdang hi cih kimukhia mate. Ei geelna le Pasian geelna kilamdang hi. Kei i theihna le Pasian i theihna, kei i deihna le Pasian i deihna kibang kei cih mate. Tua pen i theih ding mate, i tel ding tua in hong lak ci ni mate. Ina sawltakte nih vei a kimatna ah bang i mukhia a. Ina pen mah tua kibangna mite thu uk ding sang, Pasian thu uk ding thupi zaw cih lam te. Hih a nihna Jesu hun lai-a upkhialh ding. Tua hun lai-a upkhialh ding pen Jesu dan, Messiah dan mi nih le thum om, tua kai ve maw a gen dan lesson ina. Ina tua sungah Ewai Mung nang hih Thursday sung na sim kha hia, a tel ina hih takah bang mukhia i hia? Jesu hun lai ina hih Peter-te sawltakte a upkhialh nading un ah bang na om a hia thu? I translate hong gen bang den a, i translate a, mi dawng ta ding zang hi a ci pen Mang lai, maybe even trying to gain influence among the Brethren with what appear to be a comfortable act of charity ci tua pen maw, a translate a, Mang lai a maybe ci, hi thei cihna bek ci khat tua khit ciang, hi tawh kisai den a, tua nong dot tawh kisai na kei muhna ci ni. In, Satan a tuh lo na bawl khin in, Pasian a te pen tawmin bang kibawl se ta le zong, Pasian nasep in khaktan, a khaktan ding om lo. Ahi zongin ah, Pasian tawh kizom lo pi a, Pasian na hong semte le Pasian tawh kizom a na hong semte i muh theih ding na. Tua Pasian a tawh a kizom le a kizom lo pen koici theih ding ci hi. Tena na cih pen. A kizom le a kizom lo pen koici theih ding hiam cih leh ei le Pasian i kizop nading na Topa Pasian, ei Pasian bette maw. Pasian bette i cih ei le Pasian i kizop ding hi pai maw. Pasian in a zopte pen bangci zom takpi khem thei om lo hi pai ciangah ei pen Lai Siangtho sim in ah ei le Pasian a kizom dan a ei kingaihsun. Tua ding nai lo in ah Pasian tawh i kizop ding a Pasian tawh i kitheih ding. Tua pen ei personal vai ci ni maw. In hi dena mizawngte tawh pen ah hi thei ding hi hi mai ve maw. Tua pan na hong pai tu in ah hiah Thursday ciangah zong gupna zong ngah kei teh cih pahna zong kigen thei kei ci lai ve maw. May be ahi zong, will be ahi zong in ah hi amah hong gen dan i gen ahi ve maw. A may be ahi zong, a will be ahi zong in ah past tense ahi zong in ah. Ahi thei ding thu ci a hong gen hen mah tua pen ka ci nopna ciang ken tua dan a kei kong ci teh mah zo lai a ci ciangah tua ei le khat le khat a daten a kithei lo khial lo nang cihna hi bek in maw. Ka ci ciang ei le Pasian personal kisam lua ciang tua na kigen kong khat lo zong personal Pasian tawh i kinai theih nading lampi bek e maw. Tua hi ve. Hi na a theihsa le Pasian tawh kizopsa ei thugen hi lo maw. I kizop nading le i theih nading a ei a theite bek hi lo a, Lai Siangtho in dan gen hi cia a thei lote, a thei lote i kitelsak nading a kidong maw, kigen kikup nading a hi hun mate. Tua hi cia Pasian tawh kizom le kizom lo i cih pen i hi takah tua kizom pah hi cih, tua kizom hi cih geugau theih om lo. Bang hang hiam cih leh a kizom nuam a kizom kha ka hiam, kizom kha lo ka hiam cih ei i kitheih nop mana hi dan a kisin to ci nei maw. In tua tawh kisai in ah i ci koih phot ni na. Jesu hun a hi bang a sawltakte a kimat nih vei a kimatna pen bang a hong gen hiam cih leh hi sungah bang hiam cih leh hi tua hun lai-a tua i Gamaliel a cih Pharisee-te i sang a zong a milian zaw ci ni maw. Tua hun lai-in ah thukham siapite ci ni. Tuate khat in ah pai in gen ci ni maw, lesson in ah gen in ah hih i sawltakte pen na man gawp na bawl se kei un. Bang hang hiam cih leh nidang in zong tua bang in ah Messiah ci in ah ahi zong mate, nungzui nei khat om hi. Tua ciangin ah nungzui nei a dang khat zong om hi. A nungzui teng zong maimang in simang lel hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh kizom le kizom lo i theih nop leh amau hong kithei lel ding hi, hong kizop kei leh hong maimang ding hi ci ahi ve maw, i gen nop. Hong kizop kei leh hong maimang lel ding hi, ei tawh kisai lo hi maw. Na gen se kei un, na bawl se se kei un. Pasian tawh kizom kei na cih nop uh leh zong na koih teuh un ahi ve. Hi takah a gen nopna maw. Ama i genkhiat thu in Khristian upna in Pasian kiang pan hong pai ahih leh kuamah in khaktan zo lo ding hi. Ahi zongin mihing kiang pan hong pai ahih leh a sawt loin beimang ding hi ci-in mipi hilh hi. Tua i thutheipa siampite i makaipa ci ni maw. Hih pa, hihte pen amau minam lian ci ni, tua hun a Pharisee-te lak panin zong a minam lian khat hi tua mate a gen dan Lai Siangtho sungah. In hih bang in ah a genna pen sawltakte in Jesu min tawh thuhilh nawn lo dingin satna thuak uh hi. Thuaksak veve, genhilh veve. A kidop ding vuah tua a genpa i Gamaliel in tua dan in ah na thuhilh ci ni. Tua mah bangin ah ei tu hun in zong nang Pasian mi kei teh, Pasian tawh kizom kei teh, Kha Siangtho in nang tawh na hong sem kei cih khawng pen ei sep ding hi lo a, Kha Siangtho in sep ding hi. A kizompa Pasian i tawh kizop ding hi zaw hi maw. Amah a kizop leh amah a hampha, Pasian i nasep hi. En kizom kei teh, siate tun tampi tak kizom kei ci kha mah ni. Mi tampi tak zong, Sunday tangte zong tampi tak kizom kei zong ci kha mah ni. Ahi zongin ah hun hong tung ding hi. Pasian in na a sep nop ciangin ah Kha Siangtho na na sem lel ding hi. En tua bangin ah i cih ziauziau theih hun hong om lo mai thei ding hi maw. In hih pa in zong na gen hi. A na genna ah tua bangin na gen ahih man na hilh cian. Mate, eite zong Topa tawh, Topa mu tel a, kan tel a, Topa i nasepna a lauhuaina le a thupitna, Topa in thutak thuman hi, thutak hi cih i kan tel, ei bang hampha mahmah. Hih banga en kan tel theihna hun Sabbath School lesson te bang thupi mahmah maw. In, mai nipi banga pawlpi makai masate hih tawh kizom toto maw. In hih banga i tel theih nading mate, i gennate ah i tel theih nading, Pasian tawh kizopnate i tel theih nading hih bang sinna i neihnate pen thupi mahmah. Sim ding hanga, theih sawm ding hanga, kei a dingin ah bang tenkhansa. Hih tukal sung bang hih ciat to le hang, kipawlkhopna, an nekkhopna, omkhopna, thu kikupkhopna, kilawmtatna ten bang zahtakin manpha hiam maw? Ei kiniamkhiatna ten bang zahtakin manpha hiam maw? Kiniamkhiat in ah Topa mai e, Topa nasem in ah, e hi mah ve, kei i ka theihna tua tan hi mah e, kei a tua tan hi mah ve, i tua tawh kisai i ka theih nop om mah ve, no bang ci san e, ko bang ci, hi ko hi danin i Lai Siangtho in at ve cih khawng mate, kikum khawm a i hih ding pen tukal sungin hong na gen mahmah le. Thuman hi, thutak hi, i kicing hi Pasian in. Tua ahih manin ah, cih thu hong gen ahih manin mate, i zi ua in ah, bang hong gen hiam cih leh, Topa in leitungah hong nungta in vantung a kah khit teh, ama neihsa kem dingin muanna tawh eite hong sawl hi. Eite in hong muan danin ah i sem ding hiam mate, i sep sawm hiam, i ngaihsun hiam? Bang hiam ei i upna, ei i muanna, ei lametna mate, ama hong pai kik ding ngak a kigingkhol dingin hong lamen hi. A hong kipia neihsa kepna ah muantak cingin kem ni. Tua hi kei leh a ihmu mi in hong mu ding hi, a ihmu mi in hong mu ding hi. Tua ahih man ihmu, a ihmu hi, i theih loh kalah, bangmah i theih loh kalah a ihmu kha i hi ding hiam? Pasian muhna pan maw, mite muhna pan hi lo. Tua ahih manin ah i leh Pasian pen i kizopna ah deihtakin ah i thute kanin mate, i a hoih theih pen le lungduai pen le kiniamkhiat theih pen le mipite i lawm le gualte i zak theih ding le mipite i zak theih ding ah, a hoih taka i gensiam ding pen ei mawhpuak mate, Adventist te i mawhpuak cih khat maw. Thu-ummite in Topa tungah siangtho kamciamnate kipiakna a neih ding kisam hi. I kipiak ding kisam maw. I an nekkhopna, kipawlkhopna, inn ah va pai a mate, inn sim ah va pai a, thu va kingetkhopna, eite in thu ngetkhawm. Amau hun lai bang, sawltakte hun lai bang, i inn sim ah pai in ah thu ngetkhawm in ah, biakpiakna nisimin pia uh ci zawzen hi ven maw. Ahi hang zong ei hi takah i nasep i silbawl tawh i Pasian deihtaka i tel zawh nai loh man ci ding maw, ei i thanemna hang ci ding maw, ei uaimung cihtaka Kha Siangtho in na ei tungah hong sem nai lo ci ding maw, khat tawh kithanem lai in ah, hih banga i nasep teng, i buai teng tawh hih bang kiom kha. Ahi zongin ah Topa Jesu nih vei nang pai ding hi, nai mahmah ta hi ci-in sawltakte hun lai bangin ah a umin, a muangin, a lamen hi lehang i sep ding pen tam mahmah e mate. Tampi tak hong phawksak maw, in tampi tak hong musak cih i tukal sungin ah i tenkhansa mate. Tua hi-in ah, hih sungah i khup nop, i gen nop om valval hi a, minute 1 maw, khat ciang lai in ci. Peter pen hih nih vei kolbulna ah, hih tua i thusinna lianna, amah Kha Siangtho tawh kilem lamah amah i, a man lim na leng in tangna ngaih tak ciangah a paipaina a man lim ah hi in. Hih a kibawlsiat pen a pawlpi nak khan lamah mai ciangah amaute hi thugen hi a nung a tawn khat bek hi le nam thum, thu thum bulphuhna thugen le ci. Ama tawh hih i etkakte bang pulak hiam cih leh Pasian in sihna pan Jesu thokiksak hi cih khawng, Jesu in ah vantungah vangliatna ngah hi cih khawng, Jesu hong pai kik ding cih khawng, mawhna kisik un cih khawng, hih teng Luka thu a gen pen, hih sanna, hih a bawlsiatna a thuaksak pen pen thawhkikna hong um ngiat lo. Jesu damsakna lamsang limlim a Jesu um lo ngiat, thokik ding om lo, um lo ngiat ahih tak ciangin hih sawltakte tawh nasia takin a buaina bulpi pen thawhkikna huhau pen le, amah, tulai siavuan siamte dan khat a vang na nei lua ahih tak ciangin mi dam ziahziah in amau pawlpi bei mang kha leh cih tawh thah mang a sawm lian uh pen tua, na gen khat ga mi, tua Judah mite zahtak mahmah tua pa thu a piak hi kei leh thah a sawm lian uh hi. That ding. Tua ci kei un Judah a kici a khan lai in mi 400 in zui in ah, amah a sihte bei mang. Tua ciangin ah, kua Theudas a kici khat zong tua bangmah hi. Pasian ompih lo ahih leh maw hong bei lo ding. Susiase kei un, thatse kei un. Pasian ompih zenzen leh maw, no zo lo hi ngei te, cia tua piakte a tang lo bek hi. Te kei leh thah sawm maw. That lo in amau tenah dina na ci bangmah. Sakawm nginngen Jesu min tawh thu gen nawn mahmah kei un. Khaktan. Ai amau tawh bang gen gen veve. Ci mah mate. Thupi sa hi maw. Tua bangmah in ei zong pen hih lai-ah, mi tuate tua ci lo, ci lo, ci mahmah, i sung khiat dan khat a thu i gen te, i tawh kituaksa pian kai. Tua ci se kei te ua cia, i mi lian pan a gen bangmah hi maw. Tua ten gupna ngah ken cia, tua ci ken cia ci khong i va gen sak sansan pen tua ci se dang un ci tawh, i tawh, i tawh na kawm le hang in ah, i gen tena a kikhawm lo ten gupna ngah ken cia, thupha sang ken cia cia khong a khat veivei ei i gen i theih loh man hiam aw. I pam meh khak zel pen i pa tungtawn in ah i lak siam in ah i samsa pian. Tu kal sung hi pan thu hilh pian maw, tua in ah. En thu khen kha pahpah in ah, thu khen ta un tua ci kei a ci pen ei in ah la le hang in ah, i gen siam loh man a, thu ngen lote tua ci ding, Sabbath ni a tangkhialte tua ci ding cia khat veivei i sut sak pen i in hong hilh pian sa kai. In kikupkhop hiathiat mah nuam ei mah tawh. In i lungsimte sungkhia a hih banga Pasian nihveina hong kum kik ding lamen a kikum khawm hiathiat a, Topa thute a lunggulh khawm ciat ding Topa in hih mah khat ciat thupha hong pia suk ta hen. Ken lungdam kohkhiatna khat nei ning maw. Ka nuntakna hong bawl hong nei Topa aw, nuam mahmah ung. Hih hun sungah lesson ka kikupna sungah ka lungsim sung pan a hong paikhia hoih lohna, kampau khopna omte hong maisak inla, Topa ka thusinna uh hangin kilamthakna nei in, Topa nangmah muhtelna nei in, nangmah sungah bangci thalak ding cihte Topa, kote in bangci sep ding, ka sep ding uh koi danin, hih sungah kilak bangin Topa, ka sep zawh nading nangmah in thupha hong pia inla, mimal khat ciat thupha hong pia inla, nangmah Kha Siangtho nong makaih ding le nong gualzawhpihna lungdam ko in kong ki-ap uh hi. Sang kong biak Topa aw. Amen.